Yes, okay. Now I'm going to play the Growlancer 5 Heritage of War. As you can see, this is a game from 2007 by Atlas. I bet there's no one ever played this game because this game is so underrated but so good, so you have to try too, but no one plays it, so I will, I guess. And so I already played this game so many times and I want to record myself playing it and upload it on YouTube, so it's safe on YouTube. I will try to play this game until the end. I don't know if I can get like everything in the game, but yeah. And also, I think because I already played this game, I think I won't talk too much. I'll just enjoy the story, and you too, if you're watching. If you're not, then it's fine. You don't die if not watching my stream. I just want this video on my channel, so it's safe. And yeah, let's start the game again. クリーパーと呼ばれる水生生物の脅威。人類は水辺を避け、内陸の安全な土地を奪い合うように生きている世界。その限りある土地さえも活力が衰えつつある。隣国の土地を奪い合うという事態が続いている。大陸南東部に位置するグランゲイル王国もまた、国土の大半に砂漠化が進み、国民の生活のため、まだ豊かな北の隣国、ネイラーン王国へと侵略を開始した。数で劣るネイラーン王国は、必死の抵抗も虚しく、徐々にその半島を奪われ、今や滅亡の危機に瀕している。サウネイルの森北東部、ここでネイラン軍とグランゲイル軍の歴史上最後の合戦が繰り広げられている。遅かったか。どうすれば戦争を止められる。南のグランゲール王国が引かぬ以上、北のネイラン王国も徹底抗戦の姿勢を崩さない。大地の活力が失われているのはどこも同じ。多少まともな土地を奪い合っても問題の解決にはならない。それなのになぜ人は争うのだ。なぜだ。Over the decade ago, Sheldon's orphanage was burned down by soldiers. Ever since, he's been searching for a means to stop all war. His goal is to find the paradise spoken of in the legend, the peace forged by the nation that unified the continent with no bloodshed. But as his search dragged on,And the war intensified, Sheldon became more and more ignited. I don't know. まだ生存者がいるのか? Okay. When the green mark appear, investigate by pressing X. I know. Oh, well. Oh, yeah, it's fine.I know this song. ネイランの絵だ。おい、しっかりしろ。
ナーンの彼女に。何を言うんだ、かえって自分の手でだな。た、たの、わかった。ソルジャーペンダント。あんた、いい人だな。あんたにならこれを。Friendship Medal。これは友情と信頼の証。戦争さえなければこんな悲劇など。何としても伝説の謎を解いて血を流さぬ停戦を。そういえば彼女は無事だろうか。この辺りで待ち合わせていたのだが。Flow of combo after encounter a monster roaming in a dungeon or on the field, battle will begin automatically. If you approach a monster, they will attack, but you cannot launch a preemptive attack. First, approach the monster. Whee! Nyah, no need. I already know how to battle. さて、どうするか?You can become stronger or gain special ability with different equipment. To equip them, press triangle to open the menu and select the equip comment. この戦いも平和のため。 Hello, Mister. Green character.A character with a green HP bar, green dot on the radar, or ally who must be protected. They called NPC or non-playable character. In most missions, if the NPC are killed, the game will be over. Watch them carefully. An NPC with no combat ability, they are attacked by monster. You must protect them at all costs until...Unit low edge on HP will be shown as a blinking dot. Keep careful eye on the radar. Thank you. I didn't expect to see monster on my waist. To resupply, would you like to buy my mercenary? Let's see. Recovery HP. Nah, but I can save. This place is...Certainly a battlefield. You should be careful around here. Yeah, but I have to resupply or my family will suffer. Thanks for the tip through. I'll save. Oh! I already have save slot. I'll erase them later. For now, let's start over.Yeah, that's a sneak peek. さすがのアイザックももうおしまいだな。邪魔をするな。俺はやられるわけには。この世から戦争を。俺はゲルカ、この死肉くらいが。あの男まだ息がある。このままではゲルの餌食だ。次は。
What should I do? I think I should walk first. さて、どうするか。Now, okay, one, two, it's okay if it's attacking me, I guess.Okay, done. Slimy. Good. Let me edit something もうモンスターはいないようだな。Oh shoot. Okay. この傷、モンスターにやられたわけじゃないわね。俺は戦を止め。戦争を止める？この男も我々と同じ思いで。どうするの？ここを南に下ればグランゲールの王都よ。もちろん連れて行く。見捨ててはおけない。そうよね。よし、出発しよう。ここは海に近い。そうね、日が落ちる前に。Can give order to followers. If followers die, the game is over. Protect them during the battle. To protect NPC in battle, you can approach the enemy to draw their attention, or use magic and item to heal the NPCs. Easy enough. I have the map you need. I already know where to go.Special item cannot be sold in the item menu. Special to use the exact item. Ah, ここからはカーテンがよく見えるわね。大陸を取り巻く謎の光のカーテンか。いつ見ても綺麗な光景ね。そうか。私には何かの呪いのように思えるよ。呪い？スクリーパーどもに海を奪われているせいかもしれないが、まるで閉じ込められているみたいだ。あの光のカーテンの向こうがどうなっているのか知りたくても、スクリーパーどもをどうにかしなければ海には出られない。スクリーパーって一体何なのかしらね。
どうしてあいつらは人間ばかり襲うのかしら。他にも獲物はいるでしょうに。さあな、現存する生物の頂点に立つ存在、そうとしか言いようがないが、人間ばかり襲うのは人間にしかない栄養源を奴らが欲しているからかもな。それが分かればスクリーパーの被害に対抗できるかもしれないのに。そうだな。だがその前に人間同士の戦争を終わらせる。No, I don't need it. さて、どうするか。He's pretty. He is pretty, my God. さて、どうするか。どうするの？ Nah, I'm fine.スクリーパーにかなうはずがない。なんだこの騒ぎは。見て、スクリーパーが。君たち、早く門の中へ入るんだ。次は I know what you do.I know what you do. 指示をください。Please. Go here. Go here. Go here. わかったわ。城門を下ろす準備を始めろ。ダメだと判断した時点で門を下ろす。みんなを見捨てるのか。我々はスクリーパーを町に入れるわけにはいかんのだ。何か方法はないのか。スクリーパーは我々の手に負いぬ以上、多少の犠牲は受け入れねばならん。できるだけ私たちで人々が逃げる時間を稼ぐしかないわね。確かにあの重い城門が閉じれば。だがそれでは根本的解決にはならない。なんとか
倒す方法を考えないと。指示をください。そうします。Here's your boy, miss. どうするの？そうします。これ以上は我々も危険だ。中に戻り。了解。待ってくれ。ここであのスクリーパーを倒さねば。だが、我々では倒すことなど無理だ。いや、縄文を利用するんだ。あの扉の重さがあればスクリーパーといえどひとたまりもないはずだ。大将、大変です。縄文の留め金が引っかかっておりません。なんだと。大将、縄文は我々が閉じます。その代わりタイミングはこっちで取らせてもらいますよ。やむを得ない。バラト、門の裏側から扉を攻撃だ。扉の留め金を壊すのね。わかったわ。さて、どうするか。Can I fight it? Oh my god.Get the frick out of here! Wait, can you heal me? How long? Oh, it's pretty long. Come on! Okay. It's not that long. Okay, go, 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 It's just a prologue. We didn't even start anything. Screeper を倒せたぞ。倒せたみたいね。そうだな。だが、後始末が済むまで門は使えないだろう。まずは宿を探そう。No, no need. Ability tree, no. I'll do it before we leave.
では、お大事に。ありがとうございました。思ったより、大したことなくてよかったわね。そうだな。それにしてもこの男、なぜ戦場なんかに。このグランゲール軍の兵士にも、北のネイラン軍の兵士にも見え。かといって、西の国シリルティアの兵が、あの戦場にいる可能性は低いしね。やっぱり私たちと同じ冒険者よね。あの時確かに戦争を止めると言った。気がついたみたいよ。ここはグランゲール王国の王都ガイラナックよ。ガイラナック、君は北の戦場で倒れていたんだ。兵士には見えないようだが、何があったんだ？俺はアイザック。見ての通りの冒険者だ。あの戦場を通りかかって戦いに巻き込まれた。礼を言おう。世話になった。私はバネット、彼はセルですよ。でも本当に危なかったわ。もうちょっとでゲルに食べられちゃうところだったんだから。そうか、本当に世話になった。おい、無理をするな。どこに行くつもりだ。君たちには本当に感謝している。だが急ぐ用があるんだ。あんなふらついた足で大丈夫かしら。Resupply, but he wasn't. He was supposed to be here back by now. This never happened before without our Mahjong Master. Kini Emporium is finished. Please save our master. Understand. I'll keep him in mind when we get out again. Thank you.あんたたち、この人の知り合いか。話してたら突然倒れて。私は彼を宿に運ぶ。お前はその人から詳しい話を聞いておいてくれ。了解。どうだった？本当に話していたら倒れただけみたいね。それより面白い話を聞けたの。この近くに手つかずの遺跡が眠っているらしいわ。手つかずの遺跡か。何でも戦争が始まったせいで調査が打ち切られたそうよ。行ってみる価値はありそうだな。そこに楽園伝説の真相が残っているかもしれない。うまくいけばこの戦争を終わらせられる。気がついたか。あ
ンドたちも戦争を止める方法を探しているのか。まあな。古代にはこの大陸は一つの国だったそうだ。しかも戦乱の時代を血を流さずに統一したという。このグランゲール王国と西のシリルティア王国、歴史に残るだけでも2回だ。だがそれを一体どうやって成し得たのか。正確な記録はその後の戦争で消失している。だがまだどこかの遺跡に無事な文献があるはずだ。あんたの言うようなそんなうまい話があるとは思えない。そうかな。伝説とは根も葉もないものではない。全てが事実ではないかもしれないが、その話の元となったものはある。少なくとも戦乱の時代が何らかの方法で終結したことは事実だと思う。まあいい。歴史についての見解はともかく、俺も戦争を止めたくてその力を求めて旅をしている。そのうちに手つかずの遺跡の話を聞きつけてここを目指したんだ。あなたも同じ目的のために旅をしていたのね。戦争は人々を苦しめる。大切な人々を奪う。君も戦争で愛しい人を亡くしたのか。あんたたちも。もう随分前になるがね。戦争は我々の暮らしていた孤児院を焼いた。生き残ったのは私とバネットだけだ。10年以上前の話だけどね。でもあの日に私たちは誓ったのよ。死んだ兄弟や先生のためにも戦争のない世界を作ってみせるって。それから10年以上も俺たちは同じ目標のために生きているのか。ここで出会ったのは天の導きかもしれぬな。戦争をなくすために共に力を合わせないか。ああ。ねえ、アイザックはどこに行くつもりだったの？グランゲールに手つかずの遺跡があると聞いた。その遺跡には戦争を終わらせる力が眠っているかもしれない。戦争を終わらせる力？そう、力さ。どんな戦争にも負けない大いなる力。俺は別のルートからその遺跡に大いなる力があると知った。大いなる力か。具体的にはどんなものなんだ？それは行けばわかる、では今日はゆっくりと体を休めてくれ。あの、その子で、ああ、これか。何度も俺を守ってくれた大切なものだ。それが何か？装飾が綺麗。見たこともない宝石がついてるけど、なんていう宝石なの？悪い。宝石には詳しくないんだ。そっか。ちょっと残念。それじゃあ、明日までゆっくり休んでね。おはよう。体調はどう？ああ、もう大丈夫だ。それはよかった。では、行くとしようか。Okay. お話し中失礼。おや、あなたたちはそちらの人もう大丈夫かい？先日は失礼した。ええ、無事でよかった。で、この間の続きかな？
なあ、遺跡の場所を教えてほしい。場所はこの都市を出て北へ道沿いに進むんだ。道は途中で二手に分かれるから、そこから西に進み、橋を越えてノーストール山の方へ向かうらしいよ。北の橋を西へ向かえばいいんだ。ありがとう。お目当てのものが見つかるといいな。ねえおじさん、その遺跡って何があるの？何があるかは知らないよ。まだ調査が済んでない場所だ。どんな危険があるかもしれないのに。へえ、そんな遺跡が。あなたも冒険者？私はロミナ、見ての通りの旅人よ。何か情報はないかしら？ごめんなさいね、私もこの国に来たばかりで詳しいことは知らないのよ。でもその遺跡っていうのは面白そう。怪我をしないようにね。ファイルスクロール。Justice Ranger. This Justice Ranger.Weapon first, and then armor. And then sell it. No. This one. Okay. Critical up. Change equation. Path control. Nothing. Change flow. Oh, you have two. Go up.I wanted to go up, but let's just drop this. Okay. How many battles we have to fight before we reach to the ruin? If you don't want me to attack, then tell me so. Escape. Hold down.R2 to escape, release to restore the original AI setting. It's useful when running from the enemy. Sugiwa. No, much yada.おい、さてどうするか。どうするの？How much you lost? Yeah, more than 50. You can do that. Yes. If I remember, I cannot go here. Creeper up here from the west. This is it.We avoid that place. Okay. So we go up from here. Hello, Mister. グランゲイル軍が道を封鎖しているな。戦
争は勢いを増すばかりだ。グランゲイルは多くの民を抱えているからな。だが土地はどんどんと痩せていく。それでまだ収穫の見込めるネイランの土地を狙って仕掛けたのね。ネイランも食糧援助の要請を断ったらしいけど。ネイランとの戦いはもうすぐ終わるだろう。ネイラン側の敗北という形でな。だが戦争はそれで終わることはない。ネイランの土地を得てもグランゲイルの国民全員は食えない。今は小競り合いしか起こっていないが、西のシリルティアに攻め込むのは時間の問題だ。シリルティアとも全面戦争になったらもうこの戦争を収めるのは難しいわ。普通の方法では無理だろうな。だから普通じゃない方法を探すんだろう。さあ行こうぜ。ここから西の橋を渡るんだ。Oh, the fog! Oh no! 次は。次は。次は。力ある者が力を制す。Yeah, that's what happened when I changed the.Setting. It's on top of each other. どうしたの？静かに。声がする。くそ、どこに隠れやがったんだ。おい、見つかったか？まだだ。たかが旅の商人だと思ったが。なかなかすばしっこいやつだぜ。とにかくお頭が来る前に見つけ出すんだ。くっ、盗賊か。旅人を追い詰めたようだな。でもうまく隠れているみたいね。連中より先に見つけてうまく逃がしてやろう。Where is he? He's supposed to be here. But where? That's the question. さて、どう？策があるのか？了解だ。次は。指示をください。わかったわ。Oh my god. Sugiwa. Sugiwa. Saki ga aru no ka? Sugiwa. Dou suru no? Sou shimasu. Ikkyo. Konna tokoro ni iyagatta ka? Ika.おらおら。さて、どうするか。どうした？了解だ。どうするの？なかったわ。俺たちは味方だ。わかりました。次は。さて、どうするか。
次はどうするの。わかった。このおめえら、お頭、それが邪魔が入って。冒険者風情に何を手間取ってるんだ。とっととやっちまえ。こいつ、こんなところで俺様が。どうするの。そうします。どうした。こんなところで俺様が。痛えよ、許してくれよ。次は策があるのか。了解だ。次はどうするの。アクティブナウ。わかったわ。さて、どうするか。それや。指示をください。そうします。それや。さて、どうするか。次は指示をください。わかった。力ある者が力を制す。Yeah, no one get killed. Okay. It's just a little bit more. Orre no make da.いや、私は人殺しがしたいんじゃない。むしろ君を助けたい。俺を助ける。私たちはこの戦争ばかりの時代を終わらせるために旅をしている。戦争が終わり、まっとうな時代が来れば、君たちが盗賊行為を働かなくても暮らしていける。戦争のない時代なんて作れるもんか。やってみなければわからんさ。とんだアマちゃんだな。ここで俺を見逃しても、また別のところで人を襲うかもしれないってのによ。後悔しても。その時はまた懲らしめてやるだけさ。何度でもな。さて、我々も出発しよう。ここを西に行くと、シリルティア王国。北東。前に俺が聞いた情報によると、この辺りの川に沿って上流へ向かう。山裾に入り口があるぞ。川沿いの上流で
山裾と言ったらあっちの方じゃないかしら。ではこの道だな。行こう。Oh no, wait. We're restless. Let's sleep. Yes.次は…ソルヤ！ソルヤ！どうするか。What do I have? Item. Fire scroll, secret antidote, or paralyze equipment. Oh, I don't have any accessory. About the stock, something that go up.Wind age. Hit ratio up. And then spell disrupt. Spell disrupt.What remedy do? Healing spell that purify poison. No need. Okay, what do you have? Up, down, up, down, up. Protect, critical hit rate. I can do protect and hit ratio.Maybe analysis. No, fear strike. Yeah, support spell that decrease defense against weapon.Nah. Curious in max. MP up. Curiosity level 5. Yeah. I'll place that there first. Yep.Here we go again. After this, I change the setting again. I think I'll keep changing it up and down every time the fog disappears. Next is.
そんなまね。次は目立けて。次は。邪魔する者は容赦せん。Wait, where are we going here? さて、さて、どうするか。Down here, I think it's okay. It's fine. Yep, it's fine now. これだな。Let me change the setting again. The fog is always. It's always the fog. この中に古代の知識が残されているのかしら。Wait, let me see something. Ready.Oh no, this is getting worse. Okay. You know what? Let's just back to the natural one. そうであってほしいな。どうしたの、セルディス。誰かが入り込んだ跡がある。しかも、お前も気づいたか。侵入者に先を越されたくない。急ごう。次は。If I remember. 次は。さて、策があるのか。よっ。さて。どうするの。さて、どうするか。さて、どうした。従おう。我が剣は未来のために。次は。どうするの。Okay. そうします。指示をください。そうします。次はどうし、どうするの？中ちゃん。さて、どうするか。剣は未来のために。さて、どうす。
策があるのか。従おう。どうした。従おう。さて、どうするか。策があるのか。従おう。さて、どうする。指示をください。そうします。次は策があるのか。了解。どうするの。分かったわ。邪魔をするな。指示をください。分かったわ。指示をください。そうし、次はさて、どうするか。さて、どうするか。さて、指示をください。分かった。元気になって。次はUse the scroll. さて、どうするか。Use the scroll. 次は。どうするの。分かったわ。どうするの。分かったわ。邪魔をするな。どうするか。次はさて、どうするか。どうするの。分かったわ。癒して。指示をください。分かったわ。我が剣は未来のために。Level 2, carried up level 1, HP is level 1, attack skill, oh, pierce attack become level 2, 1, hit ratio level 1, protect level 1, iceberg level 3, Q become level 1. まさかあんなのがいるなんて。さっきのやつには修理した跡が。つまり古代技術を修復できる腕を持ったやつがこの中にいるってことだ。そんなやつが入り込んでるってことは、まっ